Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus dua thiab. Lub sij hawm no ces kuj tsaus ntuj lawm na yom, kab tej ces nws kuj quaj quaj thiab kuj tsis hnov lus zoo thiab yom, tab sis lub sij hawm no kuv yuav los qhia peb mus tawm lub tais khuam nkaus lais. Nej txhia phooj ywg ces nej tawm tau tais khuam tab sis nej tso tsees li ntawd xwb, uas lees keb lub TikTok ntawm tuaj mus khwv nyiaj ntawm na yom. Ces kuv daim video no kuv los qhia peb cov phooj ywg tsis tau paub, tsis tau paub khwv nyiaj lub app no ces no nej los saib kuv daim video no kuv yuav qhia peb mus tawm tais khuam nkaus lais tag, ces kuv qhia peb mus lees keb uas no lub link TikTok ntawm tuaj peb khwv nyiaj ua ke rau lub app no yom. Ces peb yuav mus khwv nyiaj nyob rau hauv TikTok yog li cov ntawm nej pom daim duab ntawm no, ces peb yuav mus lees keb rau TikTok yom, ces peb mus khwv nyiaj rau TikTok xwb. Ces nej twb mus zoo saib kuv daim video no dam pas nkaus pem ntsis na yom, ces yuav qhia peb mus tawm tais khuam thiab mus khwv nyiaj nyob rau hauv lub app hauv no yom. Ces nej leej twg tsis tau paub ua no ces los saib kuv daim video no kuv yuav los qhia peb mus ua na. Ces kuv daim video no ces kuv yuav ua xaus rau daim no uas kuv qhia peb tawm tais khuam lawm xwb, es nej twb mus zoo saib nej thiaj li paub ua na yom. Yog thaum tias nej twb los pom kuv daim video no lawm no ces nej thov nej pab nias đăng ký thiab pab nias lub tswb rau pub rau kuv thiab na yom. Uas thaum uas nej los nias rau kuv daim video ib yam li daim no na yom, ces nej nias rau ntawm qhov tias bình luận ntawm no yom. Ces kuv yuav tso tus link đăng ký nyob rau ntawm qhov ntawm no na yom, ces nej mam li tib nias mus rau txoj link no đăng ký thiaj li tau na yom. Ces nej nias rau txoj link no, ces nws yuav mus chuyển mus xa rau ib tab no lawm na yom. Thaum tawm los zoo li qhov ntawm no yom, ces nej xub me ntsis no nram hav no yom, ces nws yuav muaj qhov me ntawm daj daj tias đăng ký nhanh na yom, ces nej nias kiag qhov đăng ký nhanh. Thaum tias ntawm hauv vais tes no na yom, ces kuv ua ví dụ xwb na yom, ces nej los đăng ký li kuv qhia no na. Qhov tseem ceeb ces yog qhov qab hauv no na yom. Qhov saum tuaj ces nej yuav tsum tau sau nej lub npe tsav vas pov ib yam li kuv lub ntawm no yom, ces nej yuav tsum sau ib yam li no. Ho qhov qab ces nej txhob kaib thiab txhob muab zauv na yom. Ces yog tias nej sau ib yam no tsis đăng ký like no ces nej sau hais tias ib ob peb no yom. Ces lub kab thib ob ntawm no ces nej yuav tsum nco ntsoov rau qhov tias nej yuav mus đăng nhập rau uas no nej lub no na yom. Ces qhov qab no ces nej ua mật khẩu xwb. Nej ua mật khẩu saum toj thiab hauv qab ces zoo ib yam nkaus xwb na yom. Ces thaum uas nej sau tas li no no ces nej cia nias đăng ký no xwb. Qhov no ces kuv lam ua ví dụ xwb yom, ces kuv yuav tsis đăng ký na yom, rau qhov ces kuv twb muaj lub tài khoản uas no nkaus lais yom, ces nej los sau ib yam li no xwb, ces nej mam li los mus đăng ký ces nws yeej tau thành công xwb yom. Thaum nej đăng ký tau ces lawv yuav kom nej đăng nhập na yom. Yog tias nej lub uas nej đăng ký tau ces nws yuav tsis muaj los rau tom lub trang web no yom, ces nej nias kiag rau saum peb kab saum no, nej nias rau saum peb lub zov ceev saum no yom. Ces nws yuav muaj qhov tias uas mở vào chỉ cho no yom, ces nej yuav vào lawm los rau lub chỉ cho no yom, ntawm uas kuv lub ntawm no yom. Ces thaum nej nias tau, nej đăng ký tau lawm no ces nej đăng nhập tau los ib yam li kuv qhov ntawm no yom. Ces ua ntej no nej yuav mus, nej đăng ký tau lawm no ces nej yuav mus khwv nyiaj nyob rau hauv lub app no, nej mus khwv nyiaj rau hauv TikTok no yom. TikTok no yom, ces nej nias mus rau ntawm qhov tias kiếm tiền nhanh no yom. Ces nej yuav tsis tau muaj cov tài khoản ib yam li kuv cov ntawm no, ces nej yuav tsis tau muaj yom. Ces nej mus rau tim uas peb kab uas tim uas lawv sau tias menu tim no yom. Ces nej nias rau ntawm qhov tias quản lý tài khoản no. Ces nej nias rau kab tias TikTok ntawm no yom. Thaum no ces nej yeej tsis tau muaj tài khoản ntawm no li no yom, ces nej nias rau qhov tias kab tias thêm tài khoản TikTok no yom, thêm tài khoản no. Thaum tawm los zoo li qhov no yom, ces nej nias rau tias copy ntawm no. Nej copy tus mã no yom, nej copy no. Ces nej mus rau tom lub nij TikTok. Thaum nej twb los txog tom TikTok, nej los nias rau tim, nej nias los rau tim qhov tias hồ sơ tim no, qhov tias sửa hồ sơ ntawm no yom, ces nej nias kiag rau qhov sửa hồ sơ no. Thaum no ces nej mus nias rau qhov tias tiểu sử ntawm no yom, lawv sau tias tiểu sử ntawm no yom, ces nej nias rau no. Thaum no ces nej tsis tau sau li, nej sau nej cov npe ntawd no ces nej muab xuav kom tag ces nej dán tus link uas kuv tau nej copy tau los yom, ces nej nias kiag tias lưu saum no xwb. Thaum nej lưu tau lawm ces nej nias trở lại los zoo no yom. Nej mus nias rau saum peb kab saum no yom, ces nej nias kiag no. Ces nej mus nias rau kab tias cài đặt bảo quản riêng tư ntawm no yom. Ces nej mus rau ntawm qhov tias quyền riêng tư ntawm no yom. Ces nej xub mus ntawm ko na, ces nws yuav muaj qhov tias ntawm qhov tias video đã thích, danh sách follow no thiab uas qhov lượt xem bài đăng no yom. Ces muaj tej qho lwm xav tias nej nias kiag no los hauv na. Ces qhov no tsis tau npam na yom, qhov no ces dub no xwb ces nej npam kom ntsuab no, nej npam kom ntsuab yom no yom. Thiab qhov ntawm uas tias video đã thích no yom, ces nej nias rau mọi người na. Thaum uas nej tsis tau kho ntawm no yom, ces nws nyob tias chỉ mình tôi no na yom, ces nej nias rau tias qhov mọi người ntawm no. Ces nej los tso công khai ntawm no yom, bạn no thiab mọi người no, bạn no thiab, nej npam kom tas yom no, ces nej mam li nias trở lại los zoo no. Thaum nej nias los txog ntawm no no ces nej nias kiag lub npe ntawm no yom, nej lub npe uas nej tus ID uas TikTok no, nej twb nias kiag lub nrab no xwb, nej twb tawm no xwb yom, ces lwm twb sau tias TikTok ID lawm sau ciab no yom. Ces nej nias kiag trở lại no, ces nej nias los rau ntawm uas lub nkaus lais rau no yom. Ces nej nias los txog ntawm no ces nej nias kiag qhov tias nhận ID no yom. Ces uas no nej nhận tay no ces nej yuav nias kiag rau qhov tias xác nhận thêm tài khoản no yom. Nej nias xác nhận no, ces nej nias kiag xác nhận no. Ces kuv lub no kuv twb thêm lawm yom, ces kuv thêm tsis tau lawm no yom, ces nej ua ib yam li nkaus kuv qhia ntawd xwb ne yom. Ces thaum tias nej thêm tau tài khoản lawm no ces uas nej yuav khwv tau nyiaj nyob rau ntawm qhov no no ces nej nias rau ntawm qhov tias kiếm tiền ntawm no yom, ces nej mus nias rau tias TikTok ntawm no, ces nej mus nias ib zaug nyai no yom. Ces thaum nws tawm los zoo li no yom, ces nej nias kiag TikTok no. Kuv tsis nco qab hais tias uas ntawm no na yom, nej khwv nyiaj hauv TikTok ces nws tau ua ib yam li qhov ntawm no. Qhov ntawm no ces cog zem TikTok no yom, ces kuv muaj 139 txhiab no yom, ces nws nyob rau qhov cog zem no, ces nej yuav tsum ua tau ces nws los nyob rau qhov cog zem no yom. Ces thaum uas lawv yuav cia xya hnub ntawd yom, xya hnub yog nej follow tiag tiag no ces lawv mam li muab zem los rau tus xov xwm ntawm no yom. Ces nej mam li tau zoo qhov xov xwm yom, 99 txhiab yom. Ces qhov uas thaum peb nias los ntawm no no ces nej tau zoo no yom, qhov ntawm no muaj uas thẻ điện thoại thiab thẻ vé coi video tử mus thiab uas thẻ danh ngân hàng no yom. Ces nws kuj muaj ntau qhov, qhov thẻ điện thoại no ces nej zoo ces nws yog uas mệnh giá 10 txhiab xwb yom, ces nej khwv 10 txhiab ces yooj yim tshaj plaws xwb yom lub app no. Ces uas qhov nyiaj uas kuv zoo no ces ntawm qhov lub tiag no yom, ces kuv lub sij hawm no kuv tseem zoo 200, zoo tau tsib hnub lawm tab sis lawv tsis tau zem no yom. Ces lawv yeej yuav zem xwb yom, tab sis lawv zem thường yog xya hnub rau yim hnub ntawd na yom, ces lawv mam li zem nyiaj tuaj rau peb na yom. Ces lub sij hawm no kuv mus qhia peb khwv nyiaj nyob rau TikTok seb uas yooj yim los nyuaj los yog uas khov kho los yog tsis khov kho rau peb na yom. Ces nej tsis pheej yus tias nej tsis paub ua tsis paub khwv nyiaj hauv TikTok na yom. Ces nej los saib kuv daim video ntawm no ces kuv qhia peb mus khwv nyiaj TikTok na, thiab peb yuav ua nyuaj los ua yooj yim na yom. Ces thaum uas peb mus khwv nyiaj na yom, ces nej yuav tsum nias đăng nhập uas, nej nias zoo li no, ces nej muaj lub nick TikTok ntawm no yom, qhov ntawm uas kuv tus ID uas kuv sau tias Pa Tsab no yom. Ces thaum nej lub uas nick TikTok nej yuav tsum ua kom yog nkaus lub nick uas nej thêm los ntawm no na, ces nej thiaj li yuav ua tau yom. Ces lub sij hawm no kuv mus ua nyiaj tawm TikTok rau peb saib na yom. Thaum nej nias li no xwb, ces nej nias TikTok no xwb yom. No ces nej nias follow rau lawm xwb. Nej twb xwb no yom, saib nws puas hwm follow tsis hwm ne yom, ces nej nias rov qab trở lại no. Li no xwb yom, ces nej nias hoàn thành no xwb. Ces nej ua yooj yim no xwb yom, nej tsis muaj qhov twg nyuaj li na yom. Ces rov qab ua dua li no xwb. Ces peb ua ib yam li no xwb na yom. Peb ua nyiaj ces peb ua nyiaj TikTok ces peb tsuas paub nias no rau lawm xwb. Li mus ua li no yom, ces nej yeej yuav ua tau nyiaj yam li kuv xwb. Ces tias nej yog ib tug neeg uas nyiam khwv nyiaj online ces nej maj mam ua no ib hnub no, yog tias nej muaj sij hawm ces nej kuj ua tau 10 rau 20, 30, 40, 50 txhiab ntawd yom. Ces nej los thêm Facebook thiab uas thêm TikTok thiab kuv ua tag nrho cov no yom, ces puav leej ua tau nyiaj na. Ces kuv kuj ua ob peb daim video rau qab no thiab, ces nej mam li mus tshawb rau saib yom. nej tsis tau paub ces nej mus txhawb rau saib ho ib qho ntxiv thiab yom. Rau qhov ntawd tias nej tias ua tsis paub kuv tau nyiaj yom, thiab uas nws ua tau nyiaj tsis txaus siab no yom, kuv mam li mus muab vis zus rau nej na. Tab tom follow rau lawv tias 4432 leej no yom. Ces kuv muab nyiaj nyiaj rau peb yom, peb kuv follow 4432, koj saib nws tau nyiaj cas yom. Peb ua ib nyiaj kuv ces nws yuav tau 42 roos xwb, 42 roos xwb yom. Ces kuv muab nyiaj rau 4400 no yom, 4400 xwb no yom. Ces peb nyuam qhuav follow tau 4400 no ces peb twb tau 184,800 roos na yom. Ces nej mam li nyiaj na yom, ces qhov no ces kuv ua lam nyiaj rau peb xwb. Nws kuj tsis yog tias peb follow rau lawv no ces peb kuj tau nyiaj na yom, ces peb xum los follow li no khwv nyiaj xwb. Peb follow no yog tias nej rau siab ua no ces ib hlis nej kuj mus rau ntawm 700 800 mus rau 1 triệu no yom. Yog tias peb nquag thiab peb nquag cas ntsim thiab peb nquag kaim no ces peb kuj ua tau nyiaj ntau thiab. Ces kuv daim video kuv kuj los ntev thiab ces kuv ua los xaus no xwb.